le profil, vous pouvez la revoir. C'est une chose là. Il y a le F. On va commencer. C'est une partie qui est très importante pour le programme. Alors, s'il vous plaît, le dysfonctionnement au niveau du marché. قرينا في الشابيتر اللي قبل من هذا قرينا بان كاين une certaine régulation par le marché. شنو هي la régulation par le marché؟ قلنا بان نقدروا نوصلوا l'équilibre, c'est-à-dire que l'offre égale à la demande. وقدرنا نوصلوا لها à travers la loi de l'offre et la demande. Si vous vous rappelez, on a donné le graphique, on a la courbe de l'offre, on a la courbe de la demande, on sait ce qu'on appelle le prix et la quantité d'équilibre. Et la quantité d'équilibre. Et l'optimum de la concurrence pure parfaite ou l'optimum de le monopole. Alors, la courbe de l'offre et la courbe de la demande, c'est le point d'intersection entre les deux courbes. On a ce qu'on appelle le prix d'équilibre et la quantité d'équilibre. Le prix d'équilibre, c'est le prix regardez ici. C'est la quantité par exemple qui est 500, l'offre, la quantité demandée qui est 500, par exemple, c'est le prix d'équilibre, c'est 15. Le point d'équilibre, c'est l'offre qui est la demande, c'est-à-dire qu'il y a une absence de quoi? Il y a une absence de déséquilibre. Le déséquilibre. Soit le fond il y a l'offre la demande, ou la demande l'offre. Une demande qui est supérieure à l'offre. Alors, هذا déséquilibre هذا اللي كتكون تفاوتات ما بين l'offre و la demande. Un exemple concret, إلا كانت 1500 هنايا وهنايا كانت 1000. شنو كتعني هذه؟ لأن l'offre كبر من la demande. وإلا كان عندنا هنا par exemple 2000 وهنا عندنا 4000. Une demande qui est supérieure à l'offre. Alors le problème c'est qu'on a dans la situation de déséquilibre. On a des conséquences négatives. Il y a quand la demande que l'offre. Les gens vont acheter. وملاقين شحال باغي الناس يشريو 4000 كيلو ولا مارشي شحال فيه من كيلو 2000 كيلو. يعني شنو؟ يعني une demande qui est supérieure à l'offre, cela va causer quoi? Qu'est-ce que cela va causer? Très bien. Une donc une inflation et une déflation. C'est quoi la différence entre une inflation et une déflation? La déflation, c'est le contraire de l'inflation. Logique. Exactement, tu as raison. Tu as raison. Alors regarde ici, regarde. Nous allons illustrer هذا الكاد. قلنا بأن 4000 كيلو الناس باغا تشري 4000 كيلو والمارشي فيه 2000 كيلو. يعني هذوك الناس اللي تيبيعوا هذا supposons qu'il s'agit de la farine. هاد الناس اللي كيبيعوا لا فارين، هاد الشركات اللي كيبيعوا لا فارين، ملي غيشوف واحد الاقبال عليهم كبير في المارشي وبان السلعه ديالهم مطلوبه وبان الناس باغا تشري، اشنو غادي يوقع؟ لي بري فون كومون سا. Vous vous rappelez de la loi de l'offre et la demande? شنو اللي قلنا la loi de l'offre et la demande؟ إذا كانت l'offre كبر من l'offre كبر من la demande، لي بري شنو يوقع عليه؟ كيطلع. Pourquoi les prix vont augmenter? Les prix vont augmenter parce que les entreprises vont commencer à faire une sélection. Ils vont sélectionner les gens qui peuvent donner plus pour acheter leurs produits. Alors on peut comprendre parfaitement qu'une situation de déséquilibre peut nous conduire à une situation d'augmentation des prix. Et l'augmentation des prix, c'est tout un chapitre que nous allons voir maintenant, c'est l'inflation. Alors qui peut me définir l'inflation? شنو هي l'inflation? أول حاجة نقدروا نقولوا c'est une conséquence d'une augmentation de l'offre par rapport à la demande. نمشيو حنا في لا لوجيك، حنا نمشيو على لا لوجيك، حنا نمشيو على لا لوجيك. C'est une conséquence d'un dysfonctionnement au niveau du marché. D'accord? Alors si on veut réellement définir l'inflation, il y a trois choses à retenir de l'inflation par définition. L'inflation, c'est une hausse. C'est une hausse. Très bien. Il y a une augmentation. Restez concentrés. C'est une hausse qui est générale, durable et auto-entretenue des prix.
Alors, comment ça c'est une hausse qui est générale? Une hausse générale, كنعنيو بها بأن شوف هذا كتكتبوا دابا كديروا راسك راه هادشي غيبقى اونجستري مشي للدار شرب قهوه مع راساتك وراه ما تكتب في ليزانفورماسيون دابا تبع معايا باش ما تفوتك حتى شي حاجه داكوغ. Alors tout d'abord on parle d'un effet de hausse et non pas d'un effet de baisse. Une hausse de quoi? Une hausse de prix, mais c'est une hausse qui se caractérise par deux choses. Premièrement, c'est une hausse qui est générale. Quand on parle du fait qu'elle est générale, c'est-à-dire qu'il y a une augmentation des prix, mais si il y a un seul produit, de plusieurs produits à la fois, en même temps. C'est une hausse en même temps de plusieurs produits à la fois. Il ce n'est pas une inflation. Alors je ne peux parler d'une inflation que sauf s'il y a une augmentation qui est générale. Comment ça générale? Elle touche plusieurs produits à la fois. Deuxièmement, elle est durable. ما يمكنش ليا نمشي انايا في رمضان الاتمنه تطلع ونسميها une inflation parce que c'est un effet de choc, un effet saisonnier. Moi si je parle d'une inflation, c'est un phénomène qui se répète dans le temps. Il est durable, année après. D'accord? Elle est générale, durable et auto-entretenue. Comment ça auto-entretenue? Auto-entretenu, c'est-à-dire qu'en même temps qu'il y a une augmentation des produits, cela va entraîner une augmentation d'autres produits. C'est-à-dire qu'il y a un effet d'entraînement. Une augmentation entraîne une autre. Et là, le carburant va يطلع مع الخضره غيطلع مع الزيت غيطلع مع لان الكاربيرون ملي كيطلع كينسمع لك كتجي من الشمال خصها تدخل في كازا غادي تزاد الثمن ديالها علاش؟ لان مازوط طلع. Alors il y a ce qu'on appelle un effet d'entraînement et il y a des causes de cette augmentation. Ce n'est pas une décision qui est volontaire, c'est une décision qui est due à quoi? Qui est due au mécanisme du marché. Il y a les coûts de production. الانتاج طلع الثمن ديال لا مان دوفر، طلع الثمن ديال الماتير بروميير، طلع الثمن ديال لامبورطاسيون، الديوانات غلات. Alors هادشي peut causer une inflation. Il y a la demande, cela peut causer une inflation. Mais إذا طلعت لا دوموند أو ميم طون طلعت معاها لوفر واش غتبقى عندنا هنا انفلاسيون؟ طلعت لا دوموند ولكن أو ميم طون لوفر طلعت. شوف هنا إذا بغينا نقولوا عندنا اون اوغمونطاسيون دو لا دوموند كانت 100 ولات 200، لا دوموند طلعت ولا ما طلعتش؟ لا دوموند أوغمونتي مي أو ميم طون لوفر كانت 100 ولات 200. ألوغ غتكون اون انفلاسيون. علاش؟ باسكو الوقت اللي طلعت فيه لا دوموند en même temps c'est l'offre حتى هي. Alors on ne peut parler d'une inflation que sauf s'il y a une augmentation de la demande sans qu'il y ait une augmentation de l'offre. D'accord? Là il y a une relation de causalité. Alors on peut comprendre maintenant que l'inflation c'est quoi? C'est une hausse générale, durable et auto-entretenue de quoi? Des prix. C'est clair? C'est la définition de l'inflation. Alors, ملي كتقولوا لي général, le chapitre de l'inflation, pour mesurer s'il y a une augmentation des prix ou là il n'y a pas une augmentation, il y a deux façons pour mesurer l'inflation. Mais il y a une façon qui est, regardez, une façon qui est utilisée actuellement par le Haut Commissariat au Plan, le ACP, et qui a le calcul de la macro-اقتصادية, وعندنا une partie théorique qui تحسب لنا l'inflation à travers les indices synthétiques. Alors pour mesurer l'inflation, nous avons deux façons pour le faire. La mesure de l'inflation, soit à travers les indices synthétiques, des indices qui sont comment? Synthétiques. Léoma, Pache et Fischer, caméraman. Et nous avons l'IPC, l'indice de prix à la consommation, qui a remplacé l'ICB, l'indice de coût de la vie, l'IPC, l'indice de prix à la consommation. Pour mesurer l'inflation, pour mesurer
nous avons les indices synthétiques et nous avons l'IPC. Là, dans le cours d'Yanna, nous allons les indices synthétiques et nous allons l'IPC. Au fond, nous allons un tableau fait le calcul de l'inflation à travers les indices page ou l'asperse. ولا غتلقاو عندكم التمرين ديال لي بي سي كما خدمنا الصباح الوطني ديال لي زاغريغات لا كونتابيليتي ناسيونال on va faire la même chose pour les exercices de l'IPC. Croyez-moi que c'est un cours qui est très facile qui خاصكم معاك شويه لا pratique des exercices. سلم لي زاغريغات حتى هو c'est un agrégat. C'est un agrégat, c'est un هذا شابيتر من هذا c'est un agrégat qui calcule quoi? Le niveau des prix. الاخر c'est des agrégats. Agrégat بالعربيه بالدارجه هي مؤشر واحد حاجه كنحسبوا بها شي حاجه. D'accord? Alors, on commence par les indices synthétiques. Alors, suis-moi s'il te plaît. Alors, regardez ici, en ce qui concerne les indices. Pour mesurer l'inflation, nous avons indice l'asperse et nous avons l'indice PASH. Alors, les deux indices, normalement, ils vont nous expliquer s'il y a une augmentation des prix, soit il y a une augmentation de la quantité, c'est-à-dire de la demande. Très bien, très bien. Alors, supposons que, regardez ici, un indice, l'indice des prix est égal à 109. خرجنا درنا القاعده ملي غنديروا لو كالكول ديالنا غنلقاو بان selon l'indice l'asperse l'indice des prix كيساوي 109. Alors, شنو كتعني لنا 109 كنشدوا l'indice des prix l'asperse اللي هو 109 وكنقسموا منه l'indice de base اللي هو 100 وكنلقاو بان il y a une augmentation de combien de pourcents 109 moins 100 هي شحال هي 9%. انا عطيتكم un exemple un مثال. D'accord? supposons que خرجناها بقيناها 109. D'accord? 109 غادي نشدوها غنقصوا منها 100 ديال l'indice de base غنلقاو بان كاينه une différence de 9. هذيك 9 شنو هي؟ selon l'indice l'asperse la moyenne des prix des trois articles a augmenté de 9%, c'est-à-dire que le prix a augmenté de combien? De 9%. Il a donné l'indice quantité اللي fait 110 غنلقاو بان selon l'indice il a indice هذا l'asperse la quantité a augmenté de combien? La quantité des trois produits, la quantité consommée a augmenté de combien? De 10% en 2018 par rapport à l'année 2017. Alors, les indices qui disent le prix ou la quantité ont augmenté entre 2 années par exemple. Et on va calculer leur indice et dire s'il s'agit d'une augmentation ou d'une baisse. De quoi? Soit des prix, soit des quantités. Et nous avons deux façons de le faire. Nous avons l'indice l'asperse et l'indice PASH. Et ces deux indices, normalement, ils doivent nous conduire au même résultat. D'accord? Alors, alors on continue. Alors nous avons un exercice. Nous avons un exercice ici. Nous avons, à titre d'exemple, 3 produits. Bœuf, mouton et poulet. Alors, ces 3 produits, normalement, le prix de 1 kg et la quantité des kilos qui sont consommés. En 2017, le prix du bœuf est 50 dirhams le kilo. Le prix du mouton, par exemple, 52 dirhams le kilo. Et le prix du poulet, 13 dirhams le kilo. D'accord? Et la même chose, les prix en 2018, supposons que alors, 55 dirhams le kilo pour le bœuf, 55 dirhams le mouton et le rani et 15 dirhams le djaj. Alors, la première qaïda, l'asperse prix et l'asperse quantité pour voir s'il y a une augmentation des prix et des quantités entre quelle année? Entre 2018 et 2000. D'accord? Bien. Je vais comme le là, je comprends le reste. D'accord? Bien. Il nous reste un quart d'heure. Je vais faire ça chez elle. Prix ou de quantité. Au final, le prix. Alors regarde ici. أول حاجة باش ما كنتلفش اسمعني. نضرب واحد المصطلح مش بورتو. داكور؟ نحاول نحل لا بارتي بلوس لا بلوس امبورطون ديال لي بي سي. عندنا 2017 هنا شنو لو بري سي بي 0.
عندنا 2018 سي بي 1 داكوغ ديما العام الجديد هو 1 العام اللي قبل منه هو 0 وهنايا سي كونتيتي 0 ولا كونتيتي كي 1 très bien اش كتقول لنا القاعده كتقول لنا بان لاسبيرس بخي اش كتساوي alors c'est la somme de P1 fois Q0 silence s'il vous plaît sur la somme P0 Q0 alors بالنسبه للناس ديال الفاك عندكم هاد لابارتي في لي ستاتيستيك alors شحال من تخدموا من الستاتيستيك ديال الاس ان وكاين دي بروفيسور اللي كيديروها في لا ميكرو ايكونومي alors regardez ici restez concentrés alors شحال كتساوي سهله بزاف فين هي بي 1 هنا 55 فين هي كيو 0 100 alors c'est la somme alors 55 parce que c'est une moyenne on va faire les trois produits à la fois 55 100 زائد 56 80 زائد 15 65 ها هي شنو هي هذه هذه سي بي 1 هذه سي كيو 0 بي 1 كيو 0 بي 1 كيو 0 شحال عندنا من برودوي شحال عندنا من برودوي حنا ما كنشوفوش كل برودوي بوحدو كنشوفو لا سوم ديال لي برودوي او ميم طون هايا بي 1 كيو 0 ها بي 1 ها كيو 0 سي فوا هادي فوا يا اما كنديرو نقطه يا اما كنديرو فوا يا اما كنخليوها اوتوماتيكمون مقسومه على شحال شنو عندنا هنايا سي بي 0 كيو 0 ها بي 0 فين هي كيو 0 ها كيو 0 الوغ سي 50 فوا 100 زائد 52 في 80 زائد 13 65 يلا كالكيلو لي هذه شحال عطاتكم faites vite s'il vous plaît il nous reste 10 minutes pour terminer la séance فهمتوا ولا ما فهمتوش يلا سي بون شحال بغيتي يلا فيت شنو الفرق بين هذيك انديس الاولى وانديس الثانيه؟ سي دو ميثود كي بيرميت دو كالكولي l'augmentation ديال البري كونتيني هادو جوج طرق باش نحسبوا تقدر تختار وحده فيهم. حنا غنحسب السؤال اللي غنختارو في الامتحان شنو تقول لنا خرجوا على قبل ولا ديسكونتينيتي ولا باش بري باش كونتينيتي داكور هذا الجوج يبيرمي دوغمونتي دو كالكولي ليفوليسيون ديال لي بري وهذا ليفوليسيون دو لا كونتينيتي وهذوك الجوج اللي تحتانيين ديال هذا مقاس فيشير كنشدو لها راسي كاري ديال هذا الريزولتا ديالو في الريزولتا ديال الثاني بري الاول في البري ديال باج لاسبيرس فوا باج بري ولا لاسبيرس فوا باج كونتينيتي مازال ما وصلنا ليه. لا ما عرفتش نكون البروغرام صافي هذا وقت ديال لافاك ياك ديال الدراري ديال لافاك كيف عندهم هما في الاس ان ديال انتوما الاخوان شوف اسمع عندك واحد الكونسيبت خذوا من عندي ما عمرك دير في اينشتاين في الكالكولاتريس في هادشي كلشي تلقى بحال لان الكالكولاتريس الا تو نو في با اتونسيون الاقواس تو نو في با اتونسيون للشيء اللي كتكتب داكشي كامل غيضرب لك في الزيرو اسهل حاجه غتقدر دير شنو هي غتخدم وحده بوحده هذه في هذه غدير العدد ديالها هذه في هذه العدد ديالها عدد وجمعهم الطوطال ديالهم عاد قسم عاوتاني كل حاجه دير لها الطوطال ديالها بوحدو اما الا دير كلشي في الكالكولاتريس العكس هذا غيخرج عليك داكوغ الوغ هانتي شحال كتساوي هذه عطاوني هاد الاعداد اللي غيكونوا هنا عطاوني هاد الاعداد اللي غيكونوا هنا قلت لكم 5500 5500 زيد عطوني الثانيه 4000 زيد عطوني الثالثه 900 56 75 زيد تحت 5000 زيد شحال 4160 زيد 800 يلا دابا ضربي الطوطال ديال هاد الفوقانيه شحال كتساوي الطوطال ديال هاد الفوقانيه 10955 والثانيه شحال 6261 5000 زائد 4060 زيد 6000 نجم 5000 زائد 4060 زائد 845 4000 و شحال 160 هي شحال 10000 و 000 10000 00 شحال كتساوي
غادي نقسمها ديال هذه فاش غلب اللي 900 ياك هي كتخرج. Très bien. Alors, l'indice de base, l'indice de 2017, supposons qu'il est à 100. Alors, indice 100, de base 100. Alors, je vais dire, quand je donne 190, face à la ناقص l'indice de base qui est 100. شحال خدنا كونت 9.4%. اش غنقولوا بان selon l'indice كاين انديس هذا selon là il a base 100 selon l'indice l'asperge la moyenne ماشي la moyenne parce que je parle des trois produits à la fois la moyenne des prix des trois produits a augmenté de combien de 9,4% en 2018 par rapport à quelle année par rapport à les deux صدق الطابلو شويه صدق الطابلو شويه هنا شنو elle a augmenté de 124. 124, ouais. D'accord. Alors, là, les prix, c'est clair que selon l'indice, regardez ici, selon l'indice l'asperge, les prix ont augmenté de combien? Alors, il y a d'abord la quantité. Les prix ont augmenté ou la quantité a augmenté? Il y a l'indice des quantités. la quantité a augmenté. Alors, calculons la quantité d'abord. J'ai calculé. Principal d'abord. Donc, je dis directement, on va dire l'asperge quantité. Alors, ce qui c'est, oui, fois 100, on a directement le résultat. Alors, ce qui c'est, c'est P0 fois Q1. Faites P0 هنا. P0 Q1. 50 شحال؟ 110 زائد عطاوني يلا 52 90 شحال غنمشي ويا؟ زائد شحال؟ 13 75 مقسوم على شحال؟ سي لا ميم شوز مقسوم على شحال هنايا سي 10000 دوبل 0 5 باسكو سي لا ميم شوز شوف هنا في 0 كي 0 في 0 كي 0 داكور هي شحال؟ يلا 5500 زائد 52 في يلا زائد 13 75 شحال؟ جمع الطال ديالو دابا 3 يلا يلا قسموه على 10000 دوك 0.5 300 شحال؟ طلعت القناطرة في يدي يلا 111 مثلا شحال؟ داكور هي 100 يلا الوغ غنقسمو من هذا الانdice دو باز اللي هو 111 موان 100 هي شحال؟ هي 11,11%. C'est-à-dire que la moyenne de quoi? Des quantités a augmenté. C'est-à-dire que les quantités ont augmenté de 11% en 2018 par rapport à 2017. Monsieur, l'indice de base, dis-moi qui compte ça. Dis-moi qui compte ça. Les données les tiennes, c'est toujours ça. C'est bon? Alors, il y a la ça va être encore la même chose. Ouais. C'est bon, c'est clair? C'est clair, vous avez des questions? C'est bon, tu vas arrêter ça.